Lihat nih. Terlihat. Ini dia nih yang beli nih. Bangku gaming. Foto gua tadi. Tinggal beli apa lagi berarti ini? Meja, Meja apa namanya? meja kerja. Oh, ini kayak meja. Ini kayak meja gaming. Oh, pakai tidur juga enak rupanya. Oke, sekian unboxingnya akhirnya selesai juga. Selama 1 jam lebih, takutnya